وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Adinda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Nuruddin Salim As-Solati. Kita doakan beliau semoga tetap sehat walafiat, panjang umur yang barokah untuk ibadah, diberikan rezeki yang luas halal untuk ibadah, dan insya Allah semoga beliau husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ananda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Mustiadi, S.Pd., semoga juga beliau kita doakan sehat walafiat, panjang umur yang barokah untuk ibadah, diberikan rezeki yang luas halal untuk ibadah, dan mudahan beliau juga husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Pemuka agama, tokoh masyarakat, singkatnya hadirin wal hadirah, majlis ta'lim saq hadir mangkin niki, semoga kita semua diberikan taufik, hidayah, inayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selanjut selawat, silaq ngiring pausan selawat dengan ucapan Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudahan saq polih syafaat di yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kita beketuan juluq jamaah bini, jamaah laki. Masih bani ta? Masih dah bani ta? Nah, nggih. Nah, aren wi jaq araq 16 menit wi niki tadi temasak keruan nggih. Deman keruan nggih. Mangkin 10 menit. 10 men. Nah, baru mulai tang jam 11.42 menit. Berarti mangkin ekselsi jam 11.52 menit. Nah, nggih. Karena beliau kita. Sebenar dia nggak jadi pengantar beliau niki nggih. Ada jadi ki lajun. Nah, beliau buka majelis pengajian setiap jelo Minggu. Nah, niki masih hadir tiang niki leq lajun. Jelo Minggu jam 2 nggih. Ha, ya ton, nggih. Ha, Minggu jam 2. Mudah-mudahan saq nyambung nggih jamaah saq niki leq Penuntut. Apa leq Penuntut nggih. Ha, Desa Pendem dengan Lajut. Ha, amin, amin, ya rabbal. Mu atur kepiran adeq saq ndeq apa dan niki menghayal. Apa jaq kenen saq piran no? Tadi tuan bahasa niki kita masih penasaran misal kan. Ha, searan ndeqman tutuq penyampaian, ndeq puki nikmat nggih. Adi setutuq doang pun pas. Ha, niki kita. Tentang matur piran masalah zat yang wajibul wujud. Zat yang wajibul saq teparan aran Allah Subhanahu wa taala. Laguq malik kebingung niki tang. Ha, malik bingung mangkin niki. Muq kembeq teparan aran Allah. Nah, ni lain kita. Nggih? Kembeq nampuk paran aran Allah, zat yang wajibul, muq sai paranan Allah. Nah, niki lim pelai mangkin. Ndeq dalem niki tang. Ndeq dalem niki tang. Dasar muq sai paranan Allah. Saq zat yang wajibul, silaq, sai paran ini kita. Nah. Kendeq saq niki taon sebut laguq ndeq teken taon tesebut. Contoh, Dane Al Mukarram Tuan Guru Haji Nuruddin Salim. Mut taon aran, mut sebut aran laguq ndeq teken kenal berembe ruan ragan beliau. Nah, mangkin jelas niki kita. Adeq saq kenal, mut ketaon, mut bedait. Pedas kan? Pedas suara, baru suara doang niki besuara, wah tak kenal niki. Ada saya terkenal Allah Subhanahu. Muq sai, ha, sai paranan Allah. Neneq senu saq zat yang wajibul niki di dalem niki tan. Nah, kembeq para dalem, saya kan idup melengo niki tan. Idup melengo niki tan. Padahal di dalem lu jamak niki tan. Jari sai paranan Allah zat yang wajibul wujud. Saq paranan Allah adalah Neneq sendiri. Neneq sendiri dalam Al-Qur'an. Napi manik Allah Ta'ala paran diri dalam Allah? Nggih? Innani anallah. Innani, aku seni. Ya manik zat yang wajibul wujud saq aran Allah. Innani. Ya manik niki tan. Ya barak bercerita. Aku seni Allah. Allah. Ya manik Allah. Saq zat yang wajibul. Pedas niki. Jelas. Jelas niki. Sai manik Neneq. Neneq paran diri Allah. Saq zat yang wajibul. Paham? Paham? Ndeq ada meletik kira-kira. Lamun meletik jaq telah gede kita. Paham nggih? Oh, ni. Paham, alhamdulillah. Paham niki? Adeq saq maraq misal saq jari kiper tetendangan, tangkep. Namun ndeq meletik balik. Nggih? Iya, ente pahami niki ndeq dalem, ndeq berat niki ta. Adeq nuikan, adeq kenal, adeq ketaoq. Maraq misal saq bedait bekeq sopoq dengan, kendeq taon aran doang, laguq ndeq kenal, ndeq pedas ruen sai nu. Nah, mumangkin tiang bekeq beliau niki wah tak kenal pasengan, wah tak bedait, wah apa ruen. Tegal sai side, sai side, ndeq mungkin. Karena wah tak kan, wah tak pedas. Nggih? Jari Neneq sendiri saq zat yang wajibul wujud, ye paran diri dan Allah. Laguq pasengan zat yang wajibul wujud araq 99. Nah, niki di antaranya Allah, saq paranan diri adalah Neneq sendiri. Ndeq dengan niki penuntut, ndaq. Neneq sendiri, ndeq pelungguh sami. Paran Neneq sembeq diri dan Allah. Ya kan, innani anallah. Aku seni adalah Allah. La ilaha illa ana. Ndeq naraq selainan, sai pun juaq, melainkan aku. Ndeq naraq laeq to, ndeq laeq. Laeq gati niki ta. Ndeq mangkin laeq. Sendeq neman araq Nur Muhammad. Ndeq maraq selainan. Ye, to bebase Neneq saq zat yang wajibul wujud paran diri dan Allah. Muq Pak Budeni. Muq sembah dewe wah ketaoq aku aran Allah. Muq sembah ke. Sujud kance aku. Ye manik Allah. Saq zat yang wajibul. Paham niki? Paham side? Tetu? Paham side? Sai paran Allah? Neneq sendiri dalam Al-Qur'an. Ndeq duin tiang niki ta. Kan bani ente ustaz tiang sekena menu. Ndeq, Neneq ye bemanik kena men. Neneq nu ye zat yang wajibul wujud paran aran Allah. Neneq ye base penuntut, Allah base a. Nggih? Neneq base penuntut, Allah base a. Ye, Pak? Padan nggih? Laguq beda nggih? Beda sebutan laguq, Pak? Paham tinaq? Paham side? Nggih? Nah, iye wajul ilmu niki kita. Mu berembe ente makin pelekat diriq jaq Allah Ta'ala. Wa aqimis sholata li dzikri. Langan inget Allah zat yang wajibul wujud adalah sembahyang. Nah, lamun udah bahas sembahyang makin, insya Allah sejam ndeq tutuq niki sembahyang doang niki kita. Lamun udah bahas makin secara syariat, tarekat, hakikat, maripat, belum niki kita. Laguq niki kayak nggih, makin lanjutan. Mu sekedar niki, insya Allah lemaq lanjut nggih. Lamun udah lewat bahas nggih. Nggih. Niki masuk ke sai para neneq Allah, sai para neneq Allah, sai nu awikan nggih. Nah, niki orang ilmu nggih. Ndeq ilmu dalam niki, ilmu dasar, adeq kenal sai saq musem itu zat yang wajibul wujud saq aran Allah. Enggak niki nggih. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.